Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abiya, di gampông lôn teungoh marak bak kios-kios dipeubloe lotre keureutah. Kalon. Teungoh tapeugah dajeue karab iteubiet, ikarab lé awak nyoe lom. Di gampông lôn, Abiya, pat gampông namanya? Bak kios-kios ipeubloe lotre keureutah deungon hareuga 1000 rupiah ngon hadiah, meunyoe rôh meurumpok rinso bubôk, sarimi saboh bungkôh, sarimi saboh, paket lhèe boh mi, dan lain sebagainya. Yang harga per hadiah berkisar dengan harga daerah 8000 ataupun 10.000. Kiban, Abiya, judi nyan. Lotre nyan judi. Itanyoe tacok barang-barang, tapasoe lam kado ataupun talat trang-trang, óh lheueh nyan tacok keureutah, tatuléh lumbôi deungon, apa kheun, deungon lumbôi nyang tanyoe tudôb, tabalot-balot treuk. Tacok, tapeuduek lam kotak, miseu lagèe nyoe. Ha, cok kotak lé geutanyoe, tacok keureutah, tabalot-balot, ha, tatiek. Ha, tatiek lam kotak. Até tatiek keu dalam kotak nyan, inan ka lheueh meutuléh inan, sarimi, miseu, rinso, lain sebagainya. Tapi hana mandum keureutah na hadiah. Ipeubloe siôn keureutah 1000. Meunyoe rôh meurumpok hadiah, ka keucok hadiah. Nyan lotre, nyan geukheun judi. Peue huköm? Anjeuet, dosa. Artinya, uroe nyoe macam-macam ureueng mita beulanja hana ipike lé, ka tapeugah bunoe. Padub teuma péng. Na ureueng kheun bèk neujak uroh buet kamoe droeneuh Teungku. Droeneuh uroh buet droeneuh, masalah syeuruga ngon neuraka hana urosan droeneuh. Kon syeuruga lôn pih kon neuraka droeneuh. Tetapi menjaga amar ma'ruf nahi mungkar perintah Allah. Ha, tapi yuk, di pun tapeubuet nyang hana peureulèe. Yang kedua, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, peue-peue produk Israel nyang payah taboikot? Jai that jam. Ha, meunyoe droe na pi sajan neuh, neutuléh laju, ilôn pih han ék kuhafai, sabab droe ku kon awak Israel. Ayo, hai pai tahafai. Meukuweh meutimpan balon di gampông droe dah teumpok bileueng lé kiban kai peugah. Neutuléh bak internet, produk apa saja keluaran negara Israel. Nyan deuh mandum. Lagèe Coca-Cola, Pepsi, óh lheueh nyan Sprite, Pepsodent. Pepsodent nyan, nyan na rôh péng awak Israel nyan. Meunyoe teukeudi tabloe Pepsodent nyan ka tabloe aneuk budi tayue timbak bak igoe awak Palestina. Malam nyoe tacok seudeukah tanyoe tajok keu awak Palestina, Pepsodent pih tabloe, kon lheueh buet keu awak nyoe na tajok péng, keu awak jéh na tajok péng, meuprang keurawa nyan. Nyang keubeue buet tanyoe horor tadong. Ka jeuet boikot keudeh produk Israel nyan. Na ié, na makanan, kan na makanan laén nyang haleue ata ureueng Islam tu. KFC, jai tuléh-tuléh KFC nyan. Nyan ata awaknyan, McD, ata awaknyan. Ata Yahudi. Mai tanyong lé ureueng, ladôm ureueng pulok nyan api nyang droeneuh mat, Abiya soe peugöt, Yahudi cit. Man kupeue nak bloe droeneuh ata Yahudi, keuneuk teunak Yahudi ngon api nyoe. Lheueh ipeubloe keu kèe, kuteunak jih teuma. Kulawan ni. Ha, mandum ata nyoe, tanyoe nyoe na internet, tapi anda tahu nyan. Man kiban tapeugöt mai tanyoe tan ata droe tagadoh tameudawa sapeue teuta. Tanyoe trok bak beulangong brok, bèk tapeugöt dah tabloe ata gob, ata gob, ata gob meukat. Silop tanyoe silop Jepang kubah. Laén di teupeu hana, ureueng Islam uroe nyoe gadoh dawa tapi keudroe-droe keu leumoh meunju-meunjulé. Nyoe kali nyoe tameudoa beucarông teh. Ha? Beucarông beugagah-gagah. Ha. Ci tentukan sikap geutanyoe beugét. Sabab jih pemilu Teungku na harapan perubahan, bèk salah tapiléh. Piléh ureueng sayang keu agama. Soe nyang neuturi lé droeneuh, droe lam sagoe nyoe leubeh neuturi lôn hana kuturi. Lôn hana lôn duek inoe gampông droe. Karena nanggroe imat lé awak meunang politik. Nanggroe nyoe bak awak meunang politik. Meunyoe awak nyang meunang politik hana göt jiteu'oh agama, nyan agama lagèe na droe laju. Hana nyang peureumeun jih. Pakon? Hana tinggai, hana jiteupeue. Nyoe nanggroe geutanyoe meunoe hi, pakon meunoe hi, soe mat nanggroe lagèe nyoe. Nyang meunang pemilu ureueng nyan kah? Nanggroe, pimpinan nanggroe nyang meunang, nyang dimenangkan oleh partai politik, pengatur nanggroe pemenang politik. Meunyoe politik nyang na bak jih hana mendukung agama, agama nyoe sama dengan lagée tan bak jih. Bék roh tanyoe ureuëng reuloh ngon cara neuseumiké. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe. Ha, tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng jroh-jroh, nek-nek tanyoe ka lheueh geubela agama beureuji. Pakon geutanyoe uroe nyoe teureuleuh. Ha, bék até pemilu tanyoe kajak cok péng 100 ribée sagoe nyoe, 100 ribée sagoe jih. Soe nyang tem bi péng nyang tapeugah jih tapiléh, keu leubuet na ureuëng laén peugah, péng kacok aju kapiléh bék, pancuri droeneuh, pancuri keureutah. Nyang meunyoe maté neupayah bayeue ata gob uroe kiamat. Malam nyoe droeneuh cok péng caleg, singoh beungoh maté caleg, lam trok pemilu ka maté caleg. Nyan payah pulang péng gob. Meunyoe teukeudi maté tanyoe biya, nyan payah jak pulang lé aneuk teuka ureuëng po péng. Sabab tanyoe ka taikrar tatôb, nyan utang. Sogok-sogok. Meulapéh-lapéh masalah. Han göt nanggroe ngku. Kekuatan, kemenangan yang didapati dengan kezaliman, nyoe ingat dikira. Kemenangan yang didapati oleh kezaliman, maka akan berakhir dengan kehancuran dan kebinasaan. Tareumpok meunang ngon tailanya ureuëng rata sagoe. Meunang tanyoe ngon tailanya gob. Nyan kemenangan nyan akan dipancu geutanyoe dengan anco seanco-anconya. Keupeue teuma? Donya akhirat geutanyoe hana meunang keuneuk buet. Ha. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya. Apakah boleh menikah beda agama? Pat inoe gampông nyoe? Soe teumanyong? Nyoe soe nyang ka lé lab, nyang reuncana jak neuk meukawen ngon Israel, soe lam kawan? Ék sah nikah beda agama, meusaboh agama rab tan sah. Bék ilée tajak meunikah laén agama, na ureuëng geumeukawen saban agama tan sah sit. Pakon han sah, wali tan paih, saksi hana beutôi. Nyan leubeh beda agama ku. Na getan. Ha, han sah. Mana biya meunyoe teukeudi jadeh sah nikah beda agama. Si han sah, pu jadi jadeh, hana jadeh. Si tan sah. Meuseu biya kai meunikah, aneuk nyan putra na ni, aneuk nyang beda agama nyan. Lé lab, hana lé lab. Aneuk zina. Sabab hana nikah, zina lah. Oh, soh-soh keudeh macam. Ka teupeu-teupeu peutanyaan. Boh meunyoe model-model nyoe ureuëng teumanyong, ék mangat teungeut. Bu geubi kan, payah tajok pulang. Baru taneu'ah bu, ka agak peugah beurita nyoe, nyang paih pingan-pingan taboh. Geutanyong teuh peugah nan pajoh-pajoh bu, payah tapajoh, teungoh tapajoh geujok racun sajan teuh. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban pendapat droeneuh Abiya tentang ulama berpolitik? Alhamdulillah, lôn juga berpolitik. Ilôn cit rencana rayeuk jiboh. Nyoe ka kupeugah, berarti kana pertanyaan nyoe ka sigoe kujaweueb. Lôn insya Allah Taala, meunyoe hana halangan sapeue geubri lé Allah, nyoe teungoh kuseumiké-seumiké beutôi, ya. Teungoh kuseumiké-seumiké, rencana kuneuk cok keusimpulan. Ha, nyoe kubeudôh na peue kuneuk beutina. Nyoe meunyoe kungieng hana moh tao, 2024 lusa. Lusa 2024 kan? Ha, lôn kuék keu gubernur iboh. Mang kupuna ék keunan biya, mang peurusa awak kah lôn ék. Nanggroe demokrasi. Mang nyang teukeudi na ék droeneuh biya, soe seumeubeuet lom. Kuseumeubeuet na kantô gubernur. Nyang hantom ék buet beucan tu. Nyang kubi keureuja. Leubak lôn takeng tambah. Ka nyoe beutôi ya biya na peugah. Nyoe teungoh kutimang-timang, pokok ék kubée. Meunyoe hana meu'oh saoh kuék. Nyan teuh kungieng sagoe jih hana beres, sagoe jih hana beres, ni yatim sagoe jih hana soe peureumeun, ureuëng gasien sagoe jih hana soe peureumeun, nyan kuék. Mak ék meunang na biya. Keu meunang ilôn hana kupiké. Meunyoe meunang, alhamdulillah. Meunyoe talo cit, nyan teuh ata ka lheueh takeubah. Ilôn kon tingan ku talo, nyang ya ku meunang. Nyoe meunyoe biet ku ék, biet meunang. Meunyoe meunang, ho kujak. Nyoe nyang pikiran ku. Hai pohon jak biar duek jineuk kantô gubernur, nyang keutrok keunan peue kupeubuet. Nyoe keu ketua pemuda nyang pernah Krueng Seumayam. Ha, nyoe awak droe ketua pemuda Krueng Seumayam, nyoe baliho lôn ka kacetak, ka tanggong jaweueb. Nampan na baliho ku nyang sikrek kubeudôh sayang kuang nyang baliho. Nyoe baliho nyoe ka kubah ilée, ha, nomor awak kah na bak Teungku Hasabi, meunyoe ceudeh kuék kutelepon treuk. Ha, kacok baliho nyan ka lahat inan bak pintoe uroe seumeujid, ka tuléh calon gubernur Aceh. Ka seulamat baliho sikrek ya. Ha, nyang keunyan politik. Kan nyoe nyang kubé buet Abiya. Ék jeuet teuma ulama-ulama nyoe politik, pakon han jeuet gom politik, Bu? Pakon han jeuet? Mai nyan politik nyang kan buet hana gét. Berarti awak politik-politik nyan awak hana gét mandum. Nyang ka tapeutimang-peutimang lé geutanyoe lé nyan, berarti tapeutimang ata hana gét. Ka meunan Abiya nyan awak politik nyan sibuet brok inan nyan kantô nyan ka kantô jén. Berarti awak duek-duek lam kantô nyan jén mandum. Bék lah neukheun keu gob jén. Nyang piléh jén nyan pih droeneuh. Nyan suudzan, han jeuet tapeugah gob jén. Uroe nyoe mak, meunyoe tanyoe peureulée perubahan, sama dengan lé geutanyoe harus dengan jalur nyoe. Lôn tiep malam kupeugah haba su-su ku kabarée, deungon aneuk mata ku kalhok. Nyan teukujak kaum bapo-bapo, meunyoe tiga nyan payah kuikat droe, meunyoe hana ku payah pakai drajée. Leumoh teuh. Pada meujaga-jaga malam, ho neujak biar tiep malam nyoe keu nyoe buet ku ilok. Kumat miet kupeugah haba uroe-uroe malam, putra na perubahan lheueh tapeugah. Keukuatan sifat teken. Ngon teukenan jih keukuatan nyoe. Meunyoe peugah haba mandum na peugah, tapi tindakan hana tacok, peugah hana wabena. Paleng-paleng teungku nyang ceuramah, lôn yue jak keunoe yue ceuramah, berarti nan ata lôn peugah nyoe tausiah. Nyang nan tausiah wasiat, nyang nan wasiat boleh didengar, boleh tidak. Nyang peujak lé peugah soe? Nyang gura, ureuëng geupeugah teungku hana politik. Awak nyang politik nyan nyang meudoa bak teungku. Amé teuneujok peuteujoh droe. Jak peugah bak teungku, teungku neumeudoa meunang, neupeugah bak aneuk minyong, nyang meudoa beutôi suara bék malée até. Nyi taék geutanyoe hanjeuet, nyan jih jeuet. Nyang keujeuet droe ku kan heran ku, kèe kok trép ka jipeungeut igoe beutôi. Kan jipeungeut, memang ngeut droe teuh. Karena ngeut meujipeungeut sabe-sabe. Rayeuk teungku. Teungku nyoe rayeuk tugaih geuh. Ubé raya buet keu teungku. Kiban jak peugah teungku hana geutanyoe saoe. I teungku, na neutudôk raya tugaih teungku, pakat tamah aneuëk Adam lam donya nyoe, nyan teungku jok keusimpulan. Nam phom? Nyang nam phom, neuiem keudeh, hana kupeutang, ramé that manyong. Na sidroe aneuëk muda, iji ineuëk meunikah. Ka geutanyong-tanyong lé ma lé yah, pajan ka meunikah hai kah agam? Hom bui lé. Peue ka eu kapreh maté lôn. Kayak ngieng dara-dara barô ju keudeh beurang-beurang kapat. Beurangkari jih asai ureuëng. Nyang bék kayak meukawen ngon maom, han teutoho intat. Keu lheueh bui beudôh aneuëk muda nyan iwé keunoe iwé keudeh kai rumpok dara barô. Iwoe rumoh ipeugah, "Nyoe sang kana ma." Pat gampông? Di gampông jih. Pat ka teumé? Oh, bak kuawi-wi na kuat teutap kubeue barô muphom jih na. Ka jeuet nyan mat. Tang teuku nyang ka jeuet. Ka lheueh ka tanyong phon nan ni. Na kutanyong bunoe bak ureuëng sagoe nyan geupeugah jih nan. Oh, meunyoe kana nan, ciak tanyong bak teungku lé. Na cocok dua ka. Ciwak ka lam bintang-bintang deh. Kai beudôh jih, jak bak teungku. Teungku nyoe ilôn kana dara barô. Nyoe nan lôn, nyoe nan jih. Ci neungieng teungku na paih bintang. Mie lawét nyoe ku han paih bintang dudoe. Meubuleuen dan ku bintang. Preh-preh teungoh beungoh mata uroe itu biet. Insya Allah. Ha, ka lheueh geungieng bintang itu teungku geukali meunoe, geukali meudeh, geucie meunoe, geucie meudeh, geucok sama dengan. Nyan berdasarkan pedoman lam kitab. Ka beureh, nyoe gét bintang dua gét. Ha, nyoe itu biet angka dua. Kiban dua, telaga di bawah bukit. Peue makna teungku, mereka kerja han deuh gét. Ka beureh. Ka jadi. Nyang kan ka jadeh, tuwoe rumoh ipeugah, "Hai mak, geupeugah teungku ka jeuet." Meunyo ka jeuet ka peugah bak teungku, kayok eu ju. I teungku nyoe lé geungieng bintang jak lom nyan. Ka beudôh geuh nyan cok saka kajak lakée aneuk dara gob. Lheueh lakée aneuk dara ka béreh. Dudoe ka peugah pajan peunikah. Kajak tanyong bak teungku peue buleuen. Peue tanggai. Teungku nyan lom. Malah habéh tugaih nyan. Kok brat, kok brat hék tajak keu teungku. Lheueh tabi peundapat, idebat lom. Ka lheueh jak mé tanda ka béreh, ka meujan tanggai nikah, ka meujan tanggai nikah, ka buleuen, ka meudup buleuen meugon. Nyan teuk peunikah treuk, ka meudup buleuen, ka meudup tanggai. Meunyo ka meudup, óh watée ka jadeh, ibeudôh awaknyan ka ijak bak teungku lom. "Teungku, nyoe ka trok watée nyang neupeugah uroe nyan. Mangat pakriban? Nak peunikah lôn." Kon lheueh buet teungku nyan cok kupiah jak lom. Jak peunikah jih. Lheueh peunikah, jak intat linto jih. Lheueh intat linto jih, hana treb keumudian raseuki geubri lé Allah Taala, ka lahé aneuk jih. Meunyo abu hanjeuet irazan, man ka payah geuazan gobnyan lom. Kok roh ikamat bak punyueng aneuk miet treuk. Ka geuazan gobnyan. Uroe keutujôh, ka geujak sie akikah aneuk manyak ban lahé nyoe. Cukôp, buet teungku lom. Óh lheueh nyan sie kaméng keu khanduri akikah, buet teungku lom. Hana treb keumudian ka ijak sikula SD aneuk manyak nyan ka peusunat. Até peusunat teungku lom peusijuek. Teungku nyoe mantong panyang umu ka peusijuek lom. Nyan lheueh geupeusijuek hana treb keumudian ka raya awak tapeusunat nyoe, jih ka irumpok lakoe, ka irumpok dara barô lom. Irumpok dara barô, ibeudôh aneuk manyak nyang geupeusunat jameun lagée nyan, nyang yah jih jameun, gobnyan jak ngieng mai. Uroe nyoe, ijih ka na aneuk ih, aneuk jih ka lheueh peusunat, ka rayeuk ih, ka jeuet peukawen, ibeudôh aneuk nyang taneuk peukawen nyoe. Ijak tanyong bintang bak teungku bunoe lom. Sabab teungku nyoe mantong panyang umu. Paih bintang ka lheueh geungieng keu yah jameun. Meunyo gobnyan ngieng paih. Ijak ngieng treuk bintang. Bintang peue nyoe? Tho kah? Lôn teungku, aneuk abang nyang jak ngieng bintang bak droeneuh jameun. Oh, hai meutuwah, ka rayeuk ka goe geupeugah. Ka geungieng bintang jih, ka peunikah jih. Dudoe lheueh peunikah ka jak intat linto jih. Hana treb lheueh intat linto jih, ka lahé cucoe awak jameun. Lahé cucoe, hana irumpok ngieng cucoe, ka meuninggai Abu Chik. Meuninggai awak nyang ngieng bintang jameun bunoe nyang meurumpok dara barô bak jak eu kubeue keunan. Ka meuninggai. Até meuninggai, beurita jih meuninggai bak teungku lom. Beudôh teungku jak seumanoe manyét. Boh kapan, seumbahyang, trok bak intat lam kubu. Lheueh intat lam kubu, peuduek lam kubu, geupula bak lawah, i teungku nyoe mantong panyang umu geuh. Nyang keuneuk peugah jih po, buet teungku dari jaga ureueng bunoe sampai trok mé bak kubu, teungku roh, pakon bak pemilu teungku hanjeuet roh. Ci jaweueb nyan. Bék ilée tapeugah nyan buet trok bak ureueng meuninggai teungku geutanggong jaweueb. Jak peugah teulat bak nyoe teungku hana geutanggong jaweueb. Mumak jih ureueng nyan teungku nyan teumanyong-manyong. Artinya, cobalah berpikir positif. Meunyoe teungku nyang geuturi agama uroe nyoe han geutem peulaku nyang gét, gobnyan berdiam diri, bak soe geuneuk peugah masalah nyan? Ka hék geupeugah-peugah, hana perubahan, karena hana takeunan. Tapi han mungken ureueng teungku geujak zalim. Na ureueng peugah, pane nyan, meunyoe trok keunan gobnyan jeuet keu taun. Nyan awak peugah nyan pih cukup parah lom daripada taun bak peugah nyan. Pakai teungoh peugah gob taun. Uroe nyoe kan masalah mubah ngon hana, siapa lebih banyak. Hai mak meutuwah keunoe neungieng. Nyoe kupeuleumah contoh. Nyan keunan seupôt. U likot nyan seupôt. Tanyoe bak taduek nyoe peungeuh. Pakon peungeuh? Na lampu nyang ék ipeutalo seupôt. Keudeh pakon mantong seupôt? Karena raya that seupôt han sép peungeuh. Meunyoe peureulée ngat peungeuh mantong nyan, tarek lampu beujai peungeuh peue han. Ie laôt, ie saboh batée, ie saboh cawan, tajak plée lam ie laôt. Nyan ie nyan han, ie dit nyoe han ipeutabeuet ie laôt. Tacok ie laôt saboh cawan, tajak plée lam kulah meuseujid. Nyan pih ie saboh cawan ie laôt, han ipeumasen kulah meuseujid. Pakon? Siapa yang lebih dominan? Meunyoe ramé göt, göt. Meunyoe ramé hana göt, hana göt. Nyoe uroe nyoe tanyoe, taneuk peugöt, peue taneuk peuhana göt? Jawaban bak tanyoe masyarakat. Ka beureh. Yang terakhir, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Meuteue kan agen sabai ya. Misalnya, biya agen sabu-sabu, jok sumbangan keu Palestina 10 miliar. Dek wang, tak jai. Tapi péng-péng sabai ya, biya. Tapi, tak jai tapi ko. Tapi, pejabat ijok sumbangan keu Palestina ngon péng rakyat. Kon péng droe cit ipeuteubiet. Meunurot Abiya, peue göt péng sabe, peue göt péng pejabat icok ata droe. Nyan hana jawaban baru. Gawat dah, yo. Lagi KPK pertanyaan. Na sidroe toke sabe ijok sumbangan keu Palestina 10 miliar. Juga na sidroe pejabat negara ijok péng keu Palestina meulimpah jai. Lé awak jih cit péng sabe, lé pejabat kon péng droe ijok, péng rakyat. Itanyong nyoe pat, soe göt péng sabe ngon péng pejabat? Saban dia. Sama-sama péng hana milék. Hanjeuet meuseudeukah ngon péng gob. Meunyoe teukeudi péng sabe nyan bagi, hai péng sabe nyan meunyoe péng hana haleue hanjeuet. Hanjeuet meuseudeukah ngon péng hana haleue. Tacok péng tajak jok keu Palestina, keuneuk buet gara-gara péng nyan hai timuprang lé, teugabuek tanyoe lom. Sabab meunyoe tapajoh makanan ngon péng hana göt, nyan tanyoe brok akai teupeugah. Darah geutanyoe nyan akan dipeubeuo geutanyoe untuk ibadat. Saboh treuk. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong masalah leumo keureubeuen. Oh, keureubeuen buleuen-buleuen Muharram nyan. Na lôn deungoe bak beuet. Darah hanjeuet bak beuet drah, hanjeuet leumo nyang meujampu bijéh geupeugah. Tapi bak drah saboh treuk jeuet geupeugah. Kiban meunurot droeneuh, Abiya? Kiban leumo meujampu bijéh, leumo iéh ngon beuet? Hah? Kiban surah leumo meujampu bijéh? Nyoe kulakée meu'ah, kan han kujaweueb, hana kutu'oh, hana kutu'oh jaweueb. Abiya na lôn deungoe geupeugah, leumo keureubeuen han sah tasie meunyoe leumo meujampu bijéh. Tapi na kudeungoe bak teumpat beuet pat laén geupeugah jeuet tasie keu keureubeuen leumo meujampu bijéh. Lôn hana, nyang hana muphom lôn, kiban nyang geukheun meujampu bijéh. Bijéh peue meujampu? Bijéh leumo. Meunyoe meujampu bijéh leumo ngon peue meujampu? Peue ma leumo nyan iéh ngon lakoe keubeue? Nyoe nyang hana muphom. Nyoe payah peujeulaih peurtanyaan lé. Nyoe keupada nyang bertanya hana lôn tu'oh jaweueb. Putra nan hana muphom peurtanyaan. Neuci tanyong sigoe treuk, insya Allah malam singoh meunyoe na neuteumanyong keulayi, tameudoa beuna peurtanyaan lom, neupeujeulaih peurtanyaan. Insya Allah meunyoe hana halangan sapeue neubri umu lé Allah, idéh di Calang malam singoh tajaweueb. Karena malam singoh beuet idéh keudéh Calang. Meunyoe ka itamong peurtanyaan, até ka trok bak watée jaweueb peurtanyaan treuk, tajaweueb até Calang, insya Allah. Nyoe bak malam nyoe mah, tapadayeuh noe ilée, semoga berkah, bermanfaat, geubri lé Allah keu lôn dan keu ureuëng droe.